Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Uy, aram mo na dawan bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. Hi! Hello! Welcome po sa programang Aramon Yato. Sa pangaran po, mga tugang ni News Management Director Mar de la Cruz. Inipon sa inyong makakaibangon niya na paggaga sa laog po ni halos 30 minutos. Aramon Yato, mga tugang sa DCGB. Solamente si Mr. M, ang lalaking hindi inuumaga. Kumusta po kita, kabos? Kumusta po ang latest mga tugang sitwasyon kan Mayon Volcano? Ano na lamang kita dyan? Kumusta lamang puan sa tuyang hapon? Sa tuyang aldap? Sa luwas mga tugang, keri bata dyan ang Mega Force Patrol para po sa mga bareta ngunya na pag-aaga. Nagkakalap nin mga istorya tabi sa satuyang kapalibutan. Kumusta po ang satuyang aldaw? Uy, kita po mga tugang na mga nagmumurotor. Kamutabi na mga nagmumurotor, may mga gamit tabi na motorsiklo, asin iba pa. Iga po palan ki, ano yan, gusto kong i-share sa indo ini, mga tugang na mga penalidad para po sa mga violators niya to, kan sa tuya, mga tugang na mga motorsiklo, asin auto, tangani na mainformaran kita, pira po ang penalidad, pira po mga tugang ang penalidad, kung ikatabi, nagdadarakan sa imong auto, asin, di po kita mga tugang makigig, ano? Ini po para duman sa may mga auto, pero mas maray na ma-explain tayo ini, tabi mga tugang, lalo na duman sa mga may plano po na magbakal ki auto. Magabat pala ang mga penalidad ng ngunyan. Ano? Alimbawa, di ba? Magabat pala mga tugang ang mga penalidad sa mga violators. Ano? Primero, inutunta ini po na rules and regulations concerning motorcyclites. Para po duman mga tugang sa mga ilaw. Ano? Para po dyan sa mga headlights, etc. Pigapod mga tugang na auxiliary lights. Ikanal, nagbumotor kanal, nagkuang ka kan motor mo, nagpakaray ka kang motor mo, ang motor palan, day dapat iyan mga tugang na pigpapara, anong apod kaan, pigpapara, ano ini, ano nga nang apod kaan, Jerel Aranya, dapat anmigo, day tapig, ano nga nang atamang term, kan salbata ng ant, so pigpaparaguan tabag ang tambutso, ilaw, tukawan, dito pagparabaguhan mga tugang ang motor tata, nararaot ang pigaapod na aerodynamics kang motor, buda kan auto. Ano nga po, Angel? 40, suratan, di magparatara, suratan, modified, yes, modified, di dapat kita nagmo-modified kan auto. Ano ba yata? Binugta ka na ki headlight, imo-modify mo pa? Di ba? Ito. Salamat sa texter ta ha. Modify 2205. Number 1. Sabi digdi, auxiliary headlamps. Number 1. Dapat may sariling wire at switches ang auxiliary o supplementary light lamps. Pwede man palang kita, amigong Reggie, magibo, pero dapat you have to create supplementary wire. Dapat na nakatuon pa ibaba, ngunit hindi patungo sa kaliwang parte ng sasakyan. Dapat ang supplementary lights mo tabi, Mr. Maslog, tamay nagmumotor ka, dapat pababa. Di ba? Pababa. Di dapat na magbubugta ka kidakula ulo na ilaw na paitaas ta. Ang dapat na paitaas po is only the headlights, the original headlights. Number 3, dapat puti. Dali mo na. Dapat puti o may halintulad sa dilaw ang kulay. May specific na kulay. Di ka pagbugtak dapat ki blue.
nasarawayon ka. Dahil ka dapat magbugtakiblo, puti. O halos ko puro pareho databi kang yellow ang kolor. Number 4, nakalagay kung saan hindi maapektuhan ang vibration ng motor. You know what this line mean? Sabi yun, itong ilaw na ibubugtak mo, pag ang motor nag-aandar, dahil nagtatakig-takig sa ilaw. Kapag nagtatakig-takig ito, nakaka-distract sa kasabatan mo. Nasabutan? Good, very good. Nasabutan ibubugtak mo itong ilaw mo. So, nagtatakig-takig, kami burog-tak nindo sa consent side, minatakig-takig sa pag nasabat, nagsisilaw ang kasabatan. Opo, nasasabutan niya mo. Very good. Next. Hindi dapat ginagamit sa maliwanag na lugar o kapag mayroong kasalubong. Boy, ikang paramotor ka na paminsan gari, may mga dara kamong dugo, mga makaskasunong kamo. Minaorol sit sa nakamo dyan sa National Highway, natadaw taga-gripin may karera, dapat mga tugang ang ilaw na pigagamit mo, day dapat pinagagamit niyang kung may nakasabat ka, i-off mo. I-off mo dapat iyan. Tang dapat na ilaw sana, so headlight na yaon sa motor mo. Next, hanggang 2 lamang ang auxiliary o supplementary lights na pinahintulotang gamitin. Hanggang sana 2, boy. 2 sana. 2 sanang ilaw. Halimbawa, nagbugta ka dyan sa inutan. Hanggang 2 sana, pero sadit sana iyan. Di pagbugta kang kilima, gari ka na sa may Christmas string daradara na laktosonta kang minapadaralagan basta sana minaorol sit dyan sa tinampo na. Next, ito. Hanggang 6 na bumbilya lamang ang kada auxiliary o supplementary lights na maaring gamitin. May mga ilaw baga na kadakol kang bumbilya sa laog. Hanggang anong sanaan laman. Next, ang direksyon ng liwanag mula sa auxiliary o supplementary lights ay dapat 2 cm pababa at 10 meters pasulong. Anong pasulong? Pabante. 10 metros sa nadaboy. Yun, nasabutan. Ang posisyon ng auxiliary o supplementary lights lamp ay hindi maaring lumagpas sa handlebar ng motorsiklo scooter. Dahil maglagpas duman sa, magang kaputan kan manibela, kan motor. Dapat dahil maglampas dyan ang bubugtakan mo. Dapat nasa laog ka ito. Next, hindi maaring ipalit sa headlamp ang auxiliary. Pag yan na headlamp mo nag-anilaw ka, pundido na, busted na, di mo ito paggamito na headlamps na ito. Palitan mo tulos. Nag-init na naman ang payo ko garing amigong Reggie. Kung ano nagkailing ko dyan sa motor. Dahil pagpaparamodify iyan, tang aerodynamics kan motor nararaot. Buda paminsan ang balansi ka iyan. Mga tugang nararaot. Ano nangyari? Pag nagkurba na kang bigla, sa laso balansi, nadiskwido ka. Kaya ako nagmotor, 10 taon akong motor. Nung akong may binago sa motor ko, ang binago ko lang, sutukawan, tanagisi. Yan palang tabi Reggie na motor na piga para sunudan kibabayi, madalion magisi ang tukawan sa likod. Nata daw yan. Tas sutukawan ko ka ito, natutukawan ko, haloy magisi. So nasa likod ko, na duman nakatuko, tas sunod mo, madalion magisi. Ano daw yan ta? Dekot lamang masabutan kung nata iyan. Kaya sige sa nampapalit ko ka itong yung cover kang tukawan kan motor. At tapos Sir Barry Angel, napigutukawan mo sa motor Angel, tukawan mo, madali magisi. Di ko aram, dulo ko na iba-iba ang nagtutukaw. Ay, nay ko. Kung iba-ibang nakatukaw, madalion magisi. Apotong ko si Diyos na taod-taod. Hello? Hello. Yes? Boss. Ano boy? Tungkol yan sa discuss mong
Ano pa yung headlight na Motor. Opo. Headlight. Hindi naman siya po nga po. Ano sir? Ano sir? Ano po? Napot mo? Ha? Yung na-obserbahan ko din sa store, pagpanggi, ang ibang jeep, pinagagamit headlight. Iyo pag amigo, di man dapat iyan palang pwede. Dapat headlight dapat. Wala man nagdadakot na pulis. Iyan sana. Ando na ko nga ni, baka di aram kang pulis. Mag-check up baga dyan. Di man ginadadakop na araw kayo ng violation. Yeah, dapat ma-actionan ganyan dyan. Hazard ba ganyan dyan? Yes. Salamat bossing. Tama ka dyan. Okay, thank you. Basta ako, nagmotor ako ka ito talaga. Ano observation ko? Kadali maraot ka na natutukawan kang kasunod. Lalo na pagbabayi, nanta daw yan. Hello? Hello, sir. Yes. Nyata man. Di ko nga ni Madam Aram. Kung nata madali, maraot. Ikuran mo san motor mo kung nalunadan ang babae. Siya, Ano, may tutok. igwang blade ang lubot kaan. Grabe man. Bakit madam may blade Baka talaga? nagkataon lang sila na bulok na ang sasaklan cover san sasaklan mo sa likod. Baka araw ka ito. Kaya madali maraot talaga. Magamalang raot man kami mga babae palan. Ang nakaraot kang tukawan. Ade. Inda. Kuno ka madam. Maray nga ni sita iyo manggiraray so sipin number mo. Oy. Haluyo na ako hindi nag-aangal sa imo. Pero madam, kung ang sunod palang pirming iyo, haloy maraot. Pero kung iba-iba, madali maraot talaga palan. Amo gayon. Amo talaga. Gari. Doon ako. Kauli nga ning sa aki ko, rama nagasupnod. Raot. Isip man permi. Mga, ano nga na ang cover san sasaklan. Amo na nga ni. Mahal na. Ano pa? Ano 1.5 pa? ang pagpapalitsan, di ba? Maluyaon pa. Amo na nga ni. Madali magisi barang. Ano pa? Amo. Anyway nga na, gari, bako naman po masyadong maraot. Ako naman, madali na sa napagpalitan. Iyo, madali sir. Kung Amo. ikong kwarta. Amo, madam. Okay. Mara, haloy-haloy pa ta. Pag-ipunan pa. Amo nang gayon. Kaya di pagparapasunodan ang motor. Ako igwa man magsunod, siyempre. So, pinmisa ng iyo. Di pagbaguhan. Ade, Iyo. amo. Salamat po. Sige sir. Bye-bye. Nagiulog so. Ano nga, may blade. Mana, di ba? At ayong pigasabi ta, paano mainit ang tambutso? Di ko nga ni Aram, paano baga po kuya, kaya sir, nyata madali magisi, tanaguto ka, paano manginit? Latusuntak ang sarawayon ka. Modified, maski nga ni Henry nagkukusog na tambutso, pero wala man nagdadakop kaya, amo nang gayod. Di ba? Accessorized, sabi ni Reggie, nabigla ko, sultiro ng boses kang kapalibutan. Iba ka, deko talaga. Iyan mga tugang ang concern ko tabi. Madali mag-isip, sir, ang bangko sa likod kandawe, lalo na kung bata, talaga. Ay, nasa indo. Sa totoo lang, ako talaga, kan ako nagmotor, 10 taon akong mumotor. Alteration, sabi, modification, alteration. 10 taon akong mumotor. Pero talaga, ang sunod ka, permis na si Mrs. Kaya haloy maraot, talaga. Pero kung iba-iba talaga, nata daw yan. Di ko talaga maintindihan. Alright, o bueno, aramon ta daw mga tugangan, mga bareta. Ang mga bareta, mga tugang ko niya na pagkaaga. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Pag nagparasunod ka, kibang babayi, ang abutan mo, araw ka ito. Pero ang bulan pa, mga tugang, igong aki na mag-ulok-ulok si mo, bako na nakula mong problema. Ans Galero. Mga tugang nasa linya po sa dagdag na report. Kabin, Ans, good morning.
Good morning, VP. Good morning sa mga paraantabay. Sa mga dagdag man niya tong pareta, 10 na ang Balay Silangan Reformation Center digdi sa bilog na probinsya kan Albay. Ini ang kinonfirmar ngunya na pagkaaga sa DCGB News ni Pidea Albay Provincial Director IA3 Nove Bregel kung saan ang pinakabago nindang na establisher na Balay Silangan iyo ang sa syudad kan Ligawa. Dahilan kay ini padagos ang pag-enganyar kan na opisyal sa iba pang mga LGU, 8 pang LGU sa probinsya kan Albay na mag-gibo nin espersos para mabugtakan man nin siring na establishmento. Sigun kaya sa indang programa an sarong reformatory center nini siring kan Balay Silangan nakaangkla ini sa Dangerous Drugs Board Regulation kung siin kinakaipuhan talaga na may sarong pasilidad an LGU para mabantayan an mga nagagamit mga personang nagagamit in droga o kaya ining konsideradong PWODs o kaya persons who use drugs. Alagad sinabi ni Brigel na may 8 pakitang LGU sa Albay na dai pa kaining siring na pasilidad kun kaya sa ngunyan maghigutan koordinasyon ninda sa mga alkalde kini asin man sa mga barangay officials para totalmente na makumpleto ang siring na pasilidad sa mga maabot pang panahon. Ito BVP ang informasyon, ang Sigalero, DCGB. Salamat An sa report. Mientras tanto, nasa linya si Joshua Bino, hali dyan sa lawas. Joshua, good morning. Good morning, VP. Good morning sa mga paraantabay. Totoo ito, nabigataram ko masala. Can't Tungkol relate. sa motor. Pwedeng totoo. Totoo? Totoo malanggat. Sabi ko sa imo, talaga. Okay. Di ka makakakuang kakayan, makakapatunay ka kang totoo ito bako. Ako, tipid ako pirmi kaya saro-saro ng katigsunod ko. Iyo, yan ang sabi mo. Okay, sige. KPP sa mga dagdag na barata, plano kan Department of Environment and Natural Resources o DENR Bicol na i-distribute sa mga evacuation centers ining mga nakumpiskar nindang mga wood charcoal o itong mga uring tabi VP. Although day pa ki eksaktong accounting o numero kung pirang sakong igwasinda. Sigun ki DENR Bicol Assistant Regional Director for Technical Services Attorney Ronel Supsop, pinagitiri po na ninda itong mga uring na nakumpiskar dahil ng iyo ni panao sa mga evacuees digdi sa probinsya kan Albay. Maka maray ini biping kumbaga inisyatibo tangali nang makatipid-tipid man itong mga evacuation centers ta siyempre madara ki rice cooker iba pang mga equipments. At least kung magsarap na lamang sa mga pugon gamit ang mga oring, tipid-tipid naman sa lado man kan mga local government units. Na mahiling man BP sa mga evacuation centers, igwa man sindaki mga common kitchen na dumaan pwede kumbaga magsapna sa lawas kan mga classrooms. BP, mga dagdag tayo na informasyon, haliman digdi sa lawas, Joshua Bino, with Kuya Boy, DCGB. Yes, thank you so much, Joshua Bino, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa lawas. O bueno, di ano pa, ang ibonta. Magayunon pala magprograma digdi sa Aramon yata. Mare pa ako na magprograma sa Aramon yata. Magayunon pala. Ang preparasyon, maliputon sana. Magayunon pala digdi. Mare pa magbalyon kami kasi Padingmar. Duman si Padingmar saan hapot. Ano? Di ako sa Aramon yata. Adi, ano sa mo Ronald? Magayunon pala digdi. Dit sa nang bura-bura tapos na. Masunod na po ang programa kan. Anong sunod? Say you don't know me. DNR. Si sana yan si Madam Ann Silawing ko. Siya na programa si Madam Joanne Marisco. Ay wow. Madam Joanne Mariscotes, congratulations tabi sa imo cum laude. KBP board exam. KBP board. Ma'am Joanne, yan si Ma'am Joanne sa Zoom. Talaga. Ma'am Joanne. Hello, Ma'am Joanne. Lagaw-lagawan ako ni Ma'am Joanne. Makaroon na naman yan si Mr. Maceda. Ma'am Joanne, kumusta si Ma'am Joanne? Mayagom na, no? Igwa? Okay. Sige, nalugoday na kumatarama.
Mamansi, lawing ko. Marinaga sa mga taga-dinar. Kay Ma'am Tess, Ate Tess, ang Secretary General po kang I Love You Fans Club. Okay? Salamat. Goodbye. Iyan po ang Aramon Nyato. Isa lang aking isinisigaw.